Hello, my friend. Ya sabes el novio que tenemos. Bueno, vamos a sacar. Bueno, está ahí. Es pegajosísimo. Parece un poco de piel. Es súper pegajoso, así que tenemos que sacar mucho. Mira, está pegado. Mira, o sea, no se puede. Mira, no. A ver, esto. Hay que quitarlo con muchas ganas. Ya no sé quitar. Bien. No está corriendo. Mira. Escuchar. Lo escuchas súper. Mira. Esto en realidad no es de slime, pero mira cómo compré plastilina. Bueno, ya he vuelto porque mi madre ha venido y me estaba diciendo que cómo sabía que cómo se hacía lo de Bluetooth, porque no sabía. Así que bueno, empezamos. Me veo muy negra por el sol que hay. Si no, ya no se ve. Bueno, voy a bajar un poco. Ahí se... No. ¿Por qué no se me ve la cara? Espero, voy a traer el móvil de mi madre. Ahora vuelvo. Ya está. Ya, ahora se me veis. ¿Veis el slime que es rosa? Ay, me encanta, me chifla. Lo que estoy utilizando es el móvil de mi madre. La pantalla, ¿vale? Mira. La estoy editando porque si no, no se me ve ni la cara. ¿Vale? Ahora sí se me ve, ¿eh? Bueno, empezamos. Mirar. Esto es plastilina. Plastilina hecha... primero, compráis plastilina, una rosa, otra, o lo que sea, del color que sea, del que os guste. Y le ponéis espuma de afeitar. La removéis así con vuestras manos o con lo que sea. Después, ya que se ha quedado así, le ponéis gel de ducha o de manos y te queda así, pero no le pongáis mucho porque si no se pega, se pega, ¿vale? Se pega mucho y es como algo así, muy bien, lo que sé qué, como esa textura que tengo yo, ¿vale? Súper bien. Mirad, o sea, la textura y todo, bueno, se pega cuando no movéis tanto. Voy a hacer como movimiento. También puedes hacer esto. Vale, mira. Si se oye, mira. ¿Se escucha? Y puedes hacer otra cosa. Este es un musical que hice el otro día. ¿Qué es? Poner ahí, no, sí. Sí, ¿no? Es. Se puede ver, no. Se hace. Yes. Es. Tu. ¡Oh! Es como si fuera un hombre. ¿Ves? Es súper cute. Lo tenéis que hacer. Ay, mira. Wow. Oh, no los comáis. Estoy haciendo. Ajá. ¿Qué?